Karbi Anglong Krida Bharatiya tumpen Umsowai Pathu aklamalong kebangji Phre niphai throksi arni pen phaikuni niphai ke thomarnian winter football tournament ki bi ponjia phan kachise Aningkan wang ason thak-thaksi penengkan le thotame West Karbi Anglong Krida Bharatiya tumpen patil pi ponsi Umsowai Pathu aklamalong lakh anong-eh panong ponsi kebangji Phre niphai throksi arni pen football kapathu kachepate ki bi ponjia phan chisik ponlo La Soputha kedam tang chi ti niphai ko rake thom arni West Karbi Anglong Krida Bharatiya tumpen pherangkya mai phaponsi alangli tumpen kachuning ria tengke bangso kapathu esek thangnat ke benke phan ave pin pen ingsamjin pen kapathu kapachun longjia phansi kaddo kabe ara phan kacharap chetu ki pidunjia phansi kachuning ri padupon anparta Assam Meghalaya la pen Karbi Anglong arlo ke do an akla batumta kapathu ning ke hangatung bangso kapathu along kachepati dunjia phansi alangli tum kachopha padupon Kebangji niphai throksi niltum Krida Bharati West Karbi Anglong District Committee hinpen Umsowai Pathu aklamalong niltum football tournament kibipon kesikdu la sahabangso football tournament along Assam Meghalaya khelaria korte mate kapathu abangphu ang phitun same nangka cepate mate nangke join nu je phase nilitum chuning rilo hala bangso ke pathu along lage supinso det kali soarlu tum hasame niltum kisik pondo lase soarlu tum same la bangso a football tournament along nangke join nu je phase niltum chuning rilo apen hala bangso a football tournament kibipon lage niltum Krida Bharati West Karbi Anglong district pensionil tum kibipon lase penengan ke ingdeng hinilo lase uthot aningkan bang stanil tum bangso Krida Bharati pen lason ke pathu anathu ke pachi hungpon je phanil tum boripon bole koi asu Karbi Anglong district committee tor pora tar garne aji এই প্ৰেছ মিডিয়া থ্ৰু দি আমি এখন প্ৰেছ মিট পাতিছোঁ আৰু আমি আমাৰ খেল পাতিব কৈ আছোঁ আমি অক্টোবৰ 7 তাৰিখৰ পৰা আমাৰ ফাইনালটো হ'ব নৱেম্বৰ 3 তাৰিখ আৰু ফাৰ্ষ্ট প্ৰাইজ হৈছে আমাৰ 1 লাখ আৰু ছেকেণ্ড হৈছে আমাৰ 50,000 তাৰ কাৰণে মই সকলো খেলুৱৈসকলক আসাম মেঘালয় যিমান খেলুৱৈসকলক মই এই খেলখনত মানে খেল পাতি জয়েন কৰিবৰ কাৰণে অনুৰোধ কৰিছোঁ আৰু লগতে মই আজি এই নিউজ চেনেল হণ্ডক মই মোৰ তৰফৰ পৰা তেওঁতে নিউজ চেনেল থ্ৰুদি মই এইখিনি খবৰ পোৱাৰ বাবে আমৰিপেন হেমাৰি ৰংফাৰ কাৰ্বি আংলং লাইভ